We want justice! We want justice! We want justice! Thank you. Hat milai kene bhal nimite aru etu tu justice pabole nimite moikhan ekjon ekjon moikhan hat milai kene stand hobo lage koi kene moi etu koi ase. Moikhan sob bi justice lage, etu nimite moi we want kobo, apni khan para justice kobi de, three times kobo. We want justice. We want justice. We want justice. You may. Laga past life ki thakise, etu apna khan age te witness kuri ase. Etu nisna bhal manu, baba ama hi morom kuri kena thaka, tribe hi, aru bosti manu hi, sob pura respect kuri kena, morom kuri di thaka, etu manu ke kote loi jai dise ami khan etia kobo napara hoi kena, mon bikhai kena, suku pani ulai kena thaki ase. Etu nisna hua tu manu laga kam nohoi, Saitan laga kam ase. Ama khan sob mon dukh kuri ase. Etu nisna mon dukh kuri thaka pra ami khan laga party ase, Khiamniungan Union Dimapur lagi. Yate etu nisna jama kura tu amar Khiamniungan chokri, ama khan laga didi buini sob morise. Etu bi ama khan Khiamniungan chokra para hi murai dise. Ekta phale kobole napara mon bikhai kena, mon bhangibole nisna bikhai kena, suku pani ulai kena mon dukh kuri ase. Ekta phale Naga manu opor te, Naga manu sob age te, amar Khiamniungan manu bhitor te bi enika biya kam kuribole bi thakise na ki koile koi kena Naga manu age te ama khan Khiamniungan sorom bi pai ase. Kintu ki kuribo, Saitan laga kam log paise. Hoile bi ami khan still eki logo juk kuri kena fight kuri ase. Ami khan bishi mon encourage kurise. Ek din nohole ek din right justice to pabo koi kena etu kobole mon ase. Aji ami kobole mon ja tu Naga generation bhitor te, Naga manu bhitor te, Khiamniungan bhitor te hi nohoi kena etu nisna laga manu noulabole karne example ekta loi kena, biya kam etia aji ki hoise, ki incident log paise, manu murai dia, mari dia laga kam biya tu log pa tu ekta history hoi kena, etu nisna tu noulabo lage de, etu nisna kura tu thik nai de. Manu bhitor te etu nisna tu jaga nathakibo lage de koi kena, ama khan Naga manu he, etia specially student member khan he buji kena, Naga bhitor te etu nisna situation to, etu nisna incident to repeat nokuribole karne, ami etia jinda thaka khan hushiar kuri lobole de lagi ase de koi kena, etu bi kobole mon ase. Aji Christian state kobole para, Christian state koi kena sabole milia Naga manu enika thakile bishi bhal ase koi kena, hosa justice to tate ulabo koi kena ami dangor asha ase. Aji koi kena aha nishina ami khan yate kiman jon jama korise, on behalf of Khiamniungan, bishi khushi pa laga koi di ase, aro yate organize kuri thaka Khiamniungan Student Union khan hoile bi, student body khan yate suku to ekta student member thakise. Student khan bishi kandi kena mon dukh kuri kena organize kuri ase. Apni khan kinika mon dukh kuri ase, tate ami khan union side phale hoile bi sob laga jati well wishes sob to apni khan logote, apna khan saath te mon dukh kura te eki logo khara kuri ase de bole etu student union leader khan ke bi etu ami khan laga support tu koi di ase. Ami bishi kotha kobole mon nai, mon dukh kura pra ki ki to kotha to koi dise, to ami laga mon dukh to yate sharing kuri kena iman te he khatam kuri di ase. Thank you. Longyi jisi tsobo liang yala bo yala. Naga longyi jisi liang yala jini ko. Ko no wo jing ko. Mi long mi niu. Chami hui. Di ga na yo ko si niu hui. Ne mi ni amo mo lo na li so ta kang shi. Abem da tsobo mong ning je, mong shong je. Asa ep shi ga da. Tsobo mong shong ga niu ni niu wo jing ko. Mong shong ga zo je. Ndo kuri ni thaka de. Support kuribole Kiman Eastern manu hoile bi, dusra manu hoile bi kiman jon aise, ahi kene yate attend kuri kene ase, bishi khushi ase. Moikhan aji yate jama hua toh hoile khushi laga kotha kobole nohoi. Hoile bi aji moikhan mon dukh laga kotha kobole, aro etu moikhan yate jama kuri kene thaka toh hoile moikhan justice toh lage, etu kobole nimite moikhan ahi kene ase. Aji moikhan sob manu para jani kene ase, moikhan la bacha Miss Subu, tai toh hoile student, BA student, tai final year student of MA History at Unity College, Dimapur. Tate puri kene thakishe tai. Student ekta. Hoile bi ekdom cold blooded, silent night te ahi kene murai dishe. Etu tu kun bi etu accept kuribo napare. Moikhan condemn kuri ase de. Etu accept kuribole napare etu. Moikhan sob jani kene ase. Ama ekta ase, moi kobo, hoile bi etu toh biya ase koi kene kun bi naphabibo lage de. Mister Chinir Kilongsa, NSCN-K, tai ahi kene murai dishe. Moikhan ama khan toh hoile ki laga sipai hoile bi, Indian sipai hobi, nohoile ki laga government hoile bi sipai hoise koile toh moikhan la defender ase bhabe. Innocent manu ekta defend hobo lage ena bhabe. Nohoile tai toh, taikhan nohoile taikhan la enemy ke fight kuri kene, motherland nimite, nohoile nijor la country nimite fight kuri kene jujibo lage ena bhabe. Hoile aji ulta hoise. Innocent maiki ekta ahi kene murai dia toh hoile, moikhan la mon para etu accept kuribole napara la ekta ase. Aro yate bi moi bhabana toh, Mister Tumi etu toh hoile, tai hi nijor hi self style freedom fighter ase, moi ena bhabi ase. Moi toh sita koi ase. Aro ekta chukri la ghor te ahi kene, ekta chukri la kitchen ki chuka te ahi kene morai dia toh, tate Naga la freedom fighter tate ase naki, independent aro freedom tate pabo naki? Freedom hosa pabo koise koile toh enemy ekta te jai kene fight kuribo lage toh. Aro taikhan ke ki nimite arms and ammunition bi di kene thake, etu bi janibo lage. Ekta innocent manu ena morai dia toh hoile, moikhan la mon para lobole napara la ekta ase. Ekdom mon dukh kuri ase. Moikhan ama khan toh bacha ekta jonom pai kene, chotu time para moikhan la hath te rakhi kene, moikhan la dudh khilai kene dangor kura toh hoile, bacha eneka morai dia toh hoile ama khan lobole napare. Aji moikhan ama khan suku pani olai kene, mon dukh kuri kene, mon di suku pani olai kene rukhi ase. Etu justice tu ki hoile bi dibo lage. Etu mangi ase moikhan. Moikhan yate Naga manu khan, every right citizen, every right thinking citizen khan para, sob manu para hath milai kene etu condemn hobo lage. Aro etu nishina thakibole aro moikhan jaga nadibo lage. Aro moi kobole mon ase, etu Thingnyu te jatu criminal hoise. Tai ekta manu tai morai dise. Tai la government ke bi moi kobole mon ase, thik ase de. Tai tu etia criminal hoise, criminal manu tu aro government para bi accept hoise bole. Tahan la government la naam bi biya hobo. Aro badnam hobo. Aro moi law enforcement authority khan ke bi kobole mon ase. Do not delay to deliver justice. No bail should be entertained in any manner. Etu nishina criminal manu khan toh kun para bail lobole ahibo? Etu toh hoile right thinking manu nohoi. Etu para sob manu para support kuri kene moikhan justice toh mangibo lage, aro moikhan justice toh lage ase. Etu nimite yate student khan kiman jon ahishe, aji dukh pa toh sob ke log paishe, hoile bi kali toh kun ke log pabo najane. Aro ama baba khan yate ahi kene thaka, aji sob ke log paishe, hoile bi kali moi aro apni la bacha ke log pabo, kun bi najane. Sob manu bi hath milai kene bhal nimite, Aru etu tu justice pabole nimite moikhan ekjon ekjon moikhan hath milai kena stand hobo lage koi kene moi etu koi ase. Moikhan sob bi justice lage, etu nimite moi bi one kobo, apni khan para justice kobi de, three times kobo. We want justice. We want justice. We want justice. Thymme. GB koa karne etu ekta first koi dibole mon ase. Late Sibu Phi aro Thengyu tai duijon tu ama khan hunishe, dikhishe, media te bi nohoile bi manu koa bi hunishe. Tai duijon tu hoile boyfriend, girlfriend ase enika hunishe. Hoile bi koa nishina family khan para bi koishe, friends khan para bi koishe, boyfriend, girlfriend ena eku nai. Of course, tai aha tu ahi thakishe, tin bar ahishe koishe. It's a human nature. Mota aro maiki bhal pa bachi paile, mota para bi maiki ke approach kuribole, nohoile bi maiki para bi mota ke bhal pabole, etu tu human nature ase. Etu nishina aha jaha te boyfriend, girlfriend ena tu eku nai, ahishe, tin bar ahishe. April moina te last ahi kena Sibu para hi koishe, "Etia tu apuni moi la ghor te nahibi. Etia tu ketia bi nahibi. Ami tu student life ase, ami tu student ase. Apuni moi la ghor te ketia bi nahibi. Moi duijon tu ketia bi nohobo," koi kena koishe. Etu pachu te hi, that very fatal night, 8 May, etu rati te plan kuri kena aha nishina hi enika log paishe. Etu para tai khan majo te boyfriend, girlfriend ena eku nai, etu koi dibi koa karne etu first te koi di ase. Action bi hobi, ki laga government bi hobi, innocent student khan ke innocent life ena loa tu hoile ama khan condemn kuri ase. Aru etu life loa hi nohoi, enika innocent manu morai dia hi nohoi, ama khan Naga society te peace loving thaka te peace bi tai para hi aro loi kena jai dia, peace bi tai para bhangai dia laga. Etu ama khan etu fear, etia tu ama khan etu ekdom bhabna, manu morai hi nohoi, ama khan ekjon ekjon majo te ama khan enika fear psycho dhali dia tu hoile, kun government bi hobi, kun manu bi hobi, enika tu ama khan Naga society te accept nokore, ama khan etu tu ekdom condemn kuri ase. Age te ama khan laga member bi koishe, sipai ekjon tu hoile enemy logo jai kena enemy logo kam kuribo lage. Ama khan innocent manu logo te enika morai dia tu hoile etu thik nai. Etu thik ase na nai? Etu thik nai. Ama khan enika hi condemn nokuri na, etu khan logo te punishment na di na, etu khan nishina ke society aro rakhishe koile, ama khan society tu aro kali aji yate aji ama khan Khiamniungan manu happen hoise. Kali dusra jaga te dusra Naga manu ke happen hobo pare. Etu karne enika tu society te nathakibo lage. Enika manu tu hoile society logo te, tai logo te jaga nadibo lage koi kena ama khan sob aji yate etu hosa ase koi kena bhabna kura khan ahishe ola koi na bhabna ase. Aru ama khan as a student community ketia bi ama khan etu te accept nai. Ama khan, when we look back, ama khan iman dur pra bosti, nijor ama baba, nijor khandan chari kena ama khan iman dur te ahi kena thaka tu hoile, to get education, to become someone in future, ama khan future plan, ama khan vision, ama khan ambition bishi thaki kena ama khan etu education lobole ahe. Enika ahi kena thaka time te, enika apni khan, enika ama khan student khan logote enika kuri thakishe koile tu, ama khan student khan kinika kuribo, kinika education lobo, kinika future jabo, kinika Naga life, Naga manu kinika society age loi jabo, kinika thaki jabo. Ama khan etu karne aji nishina enika laga tu ekdom lobole mon nai, enika tu hunibole mon nai koina ekdom condemn kuri ase. Aru law enforcement agencies khan logot bi ama khan bar bar request kuri ase, etu tu hoile ketia bi bail out hoise, kun laga individual, kun laga organization pra bi etu tu enika hoise koina ama khan ke hunabole nadibi, aru ketia bi etu tu nacharibi koina request kuri ase. Ami nijor bhasha pra ekta duita kotha kobole mon ase, ama khan morom pra excuse kuri dibi. Mele chusho. Khiamniungan hai chu Dimapur shing dap ga nong zami kumni. Awon amei da, chana amei da, angi amon da, chongbo chongyu da, humshom changi, zithou chini, chitei chino, meli likia ga da, zamo amei liang deu ki shao ki shino ko, zam long yap, Naga hai kha ko, zam kha zam chi da chumnya lo ko, zam long yap, te kam shi lai du, ate sie, zam, zamo te kam shi shin e da shin che, angi amo liam da shao ga da, zamo, achou ni zi ko, achi ni ngi lo ga da, zak si zak, zam ni wei lo pe ga ko, zak si zak, pha shu lo pe ga ko, te ki ga da shin te nya ki ta no, zamo hongam phiwan sti sha me la chou shou. Zamo phaya phiwan sti sha me la chou shou. Sam hongam lo tha lo shiko. Sam phai lo mung lo shiko. Chi ai lo kita. Chime kenda chime dang ko. Chita kenda chita dang ko. Kita. Hum sho kiya kitu. Sam ai ko. Siu ko. Mung ko. Ngiu zau na ko. Angi amon lo ko. Among lam na ko. Au ko. Hoi kam chisha na ko. Kung ko mung ko ki ko khu ko ta. Ngon nong ta liang ngiu shi. Thank you so much. Our late sister Subupi came here with a vision, came here with an aim to fulfill her life, but the dreams are broken, the hearts are broken. We, the Khiamniungan Students Union Dimapur, we, the Khiamniungan Union Dimapur, are in grief. Today, I just want. We want justice! We want justice! We want justice! Thank you. Verses 1, 2, and 3. And we cry out along with him. We look up to the hills. Where does our help come from? Lord, to eradicate, uproot the evil in our society, Father. May you help every individual who is involved in solving these riddles, which is very confusing, Father. We pray for help them and help them to be victorious over this very, Lord, difficult situation. And grant us peace. Are you all my personal dreams?